Lu kira-kira dong, men. Kita mau ada tamu VIP, disuruh pakai batik. Ini baju apa? Batik. Baju batik kan bukan baju batuk. Ini kalau nggak salah baju yang dipakai prediksi waktu itu ya. Ini baju kebanggaan. Ini baju kebanggaan sekaligus kemaluan. Kamu kan udah dewasa, masa pakai baju batik SD? Udah lah, yang penting batik.